Psalm 118. Wysławiajcie Pana, albowiem jest dobry. Albowiem łaska jego trwa na wieki. Niech powie Izrael: Tak, łaska jego trwa na wieki. Niech powie dom Aarona: Tak, łaska jego trwa na wieki. Niech mówią ci, którzy się boją Pana: Tak, łaska jego trwa na wieki. Z ucisku wzywałem pana, pan wysłuchał mnie i wyswobodził. Pan jest ze mną, nie lękam się. Cóż może mi uczynić człowiek? Pan jest ze mną jako pomocnik mój, ja zaś spoglądać będę z góry na nieprzyjaciół moich. Lepiej ufać panu, niż polegać na ludziach, lepiej ufać panu, niż polegać na możnych. Wszystkie narody otoczyły mnie, lecz wytępiłem je w imię Pana. Otoczyły mnie, nawet osaczyły mnie, lecz wytępiłem je w imię Pana. Opadły mnie jak pszczoły, zgasły jak ogień z cierni, bo wytępiłem je w imię Pana. Potrącili mnie, uderzylibym upad, ale Pan wspomógł mnie. Pan jest mocą i siłą moją. On stał się wybawicielem moim. Okrzyk radości i wybawienia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pana odnosi zwycięstwo. Prawica Pana podniesiona. Prawica Pana odnosi zwycięstwo. Nie umrę, ale będę żył i opowiadać będę dzieła Pana. Pan ukarał mnie surowo, ale nie wydał mnie na śmierć. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, a wejdę w nie i złożę dzięki panu. Oto jest brama pana, którą wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał i stałeś się zbawieniem moim. Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Przez pana się to stało i to jest cudowne w oczach naszych. Oto dzień, który pan uczynił. Weselmy się i radujmy się w nim. O panie, racz zbawić! O panie, racz poszczęścić! Błogosławiony, który przychodzi w imię pana, błogosławimy wam z domu pańskiego. Pan jest bogiem, on nas oświeca. Zawiążcie korowód z gałązkami aż do narożników ołtarza. Tyś Bogiem moim. Prze to dziękować Ci będę, Boże mój, będę Cię wywyższał. Dziękujcie Panu, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki.